Mapal Manipur dagi mamal Hongna Pusillakpa gold coated jewellery Singna lamdam asida Kollu gi Sinpham Pairiba meeoi Singda Piriba Cheitheng singi matangda khanna neinaba gi meepham ama Kanglei Kollu Sinpham Kanba KKSKL na Sinduna ngasi Malom Tulihal Lai haraopham lampak pangthokhre meepham aduda social scientist Dr. Lai Manipur University gi Department of Economics ki Professor Maisnam amadi KKSKL gi President Hemam Latana maru oiba mithunglen sing oina saruk yakhe thauram aduga mari leinana KKSKL gi Secretary Soibam Nemana hai Kollu gi Sinpham Pairiba sinmi singna saduna kethel da yoliba pothok sing asi dukan fam liba singna Mapal Manipur da sample tharaga chak manana ahongba mamalda paktak nana puthoklaga kethel da yolapa asina Kollu gi Sinpham Pairiba singda achouba cheitheng ama pire Masigi mathakta thawong asina lamdam asigi senmitlonda hakthengna natraga nakoina achouba safu ama piraklibane oirakliba fibam asida loop asina tumina yengduna leiba ngamlaktabadagi tangai fadana meepham asi pangthokpani lamdam asigi senmitlonda singnarakliba safu sing asi aikoina mayek sengna khangminnabagi tangai fadaba lei mamal hongna yoliba potlam sing asi sijinnabagi mahutta lamdam asida sajaba potlam sing asi oina sijinnaduna Kollu gi lamda thabak tawriba singmi singda Simi singbu yokhatpiu hainasu mahakna makhatana phongdorakli lamdam asida sajariba lamdam asigi simi singda sajariba Kollu hairiba sinpham asida aikoigi simi singda sajaba asida atopa dukandar singna makoina aikoigi potse chak manaba mawongda palamda tharaga same to same copyright tawraga Pusillakpa na maram oiraga masi aikoigi simi singa se asukumati awaba muthamda oire aduna kaino haikanda masi sinpham asina aikoi lamdam asigi imung manung punariba amadi sasu jingi laik tamba amadi ram chauna masida mateng ojaramba se sinpham ase makoina mapalamdagi mahut silaga pusallaklaga makoina muthanana bahonarapada aikoina drive chathajabani drive chathajariba sisu karino haikanda mamangna 2012 tagi makoiga akoiga yanadana laikraba riche kaya laikrabani adugi mayokta moina hanjana amu makoina pose puthorakpadagi aikoina phagachabani drive chathajabani aduga akoina maije thadokchabani